chani man shetu ka naɣilan ya paɣaraaba dila nam maa ka tim ma. Yira gabila yɛla di kam pun bi sɔɣi ka yɛliya bɛ yira tiligila yi naba n-kpe dundɔŋ ni n-kpi ka ti lɛbigi yi nuzaa n-chana nti kuri yi dina zuɣu ni yi gbi. Daadam n-nyɛ o, tɔ amaa buɣim pilli m-bala ka o ʒiya maa. M mi bi bɔri ni n dira kaman kpaŋmaŋ yili ka di zani dabari. Nyama, yi damdim ya tiŋ ka kpuɣi ma ka kpala yi niriba ayi maa, binshɛɣu ku yɛn kpuɣi ya mi n-ku yiɣi kpɛŋ ŋɔ. Mani, naɣilam zahim la ya ŋɔ puuni. Naɣilam pala ya ŋɔ puuni. Dagbamba ni yɛli ma ni bɛ yurila laligu lan ka o lahi ŋɔ maa. Ninsalinim n-nyɛ nam. Tinim bɔra ka a nyɛ naa maa. Tinim bɔra ka a timsi maa. Ka bɔr o yima. Niri yɛli ni a nya ka a ti shiri nya ŋun chɛ ka a nya. Nduma naaw nyɛ ti shɛhira lana sɔŋ ka ni tooi zaŋ ti so shee nduma naaw. Yelgaba party, Yelgaba party.